see what I see? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Axel. Saya dari Bandung. Oke, di sini saya akan menceritakan sedikit pengalaman horor yang pernah saya alami. Kebetulan ini kejadiannya saya ceritakan yang tahun 2016. Kebetulan di situ saya kerja di salah satu toko yang ada di Bandung. Dan pada saat itu kebetulan emang letak tempat kerjanya ini agak jauh dari rumah saya, kurang lebih memakan waktu 1 jaman. Dan di situ saya memutuskan untuk mencari kosan. Kebetulan di situ saya berdua dengan teman saya mendapatkan kosan yang tidak jauh dari tempat saya bekerja di toko itu. Singkat cerita, kita biasa gitu melalui hari-hari biasa. Beberapa hari di kosan itu hampir kurang lebih 1 bulan. Di situ nggak ada sama sekali merasakan hal-hal yang bisa dibilang horor gitu di tempat kosan yang saya ngekos itu. Dan saya di sini mau ceritain dulu untuk letak kosannya itu. Kebetulan itu berjenjang saling berhadapan, kayak ada tengahnya itu kayak lorong jalan gitu. Dan kamar mandinya itu kebetulan ada 3, terletaknya itu di paling pojok belakang. Ada 3 kamar mandi, sedangkan tempat nyucinya itu terpisah di luar gitu, di luar dari kamar mandi khusus gitu kan. Dan saya kebetulan mendapatkan kamar kosannya itu bersebelahan dengan kamar mandi. Singkat bulan, beberapa hari, beberapa minggu kemudian, kurang lebih 1 bulan di situ saya biasa-biasa. Saya tidak merasakan hal aneh apapun. Yang awalnya saya itu nyuci itu habis pulang kerja itu jam 8 malam, biasanya langsung nyuci. Dan pada suatu hari itu karena saya mungkin capek kerja, kebetulan teman saya juga di situ kebetulan lagi udah tidur. Di situ saya nyuci sekitaran jam 9 atau jam 10 malam. Di situ awal mula saya mendapatkan suatu kayak teror suara gitu kan. Awal mula saya nyuci itu nggak ada apa-apa, pas di pertengahan itu kayak tiba-tiba ada. Oh ya, sebelum saya cerita ke sini, itu sebelumnya itu saya pernah mendengar suatu suara-suara gitu kan di dekat kosan saya sebelum saya nyuci itu. Saya bukan sekali, tapi makin kesini itu makin sering banget gitu kalau suara-suara. Awalnya itu saya dengar suaranya itu kayak suara langkah kaki yang menuju ke kamar mandi gitu, kayak bolak-balik kamar mandi. Yang sandalnya itu kayak sandal udah dikasih air kayak basah gitu kan. Otomatis kalau kita jalan itu kan benar-benar kedengeran gitu kan, keceplak gitu kan kalau lewat itu. Di situ kayak beberapa kali lewat, bolak-balik masuk kamar mandi, keluar. Dan saya curiga kok ini orang sering banget gitu kan bolak-balik kamar mandi. Di situ saya akhirnya agak curiga. Saya coba lihat, kebetulan di bawah pintu itu ada kayak lubang gitu kan, jadi nggak tertutup banget, itu ada lubangnya.
Saya coba lihat di bawah lubang pintu itu benar-benar gak ada orang sama sekali lewat, tapi itu suaranya benar-benar bolak-balik banget gitu kan. Di situ saya udah curiga, udah kayak takut juga gitu kan. Akhirnya saya memberanikan diri untuk membuka, mengintip lewat jendela. Dan kebetulan juga itu kayak benar kelihatan banget gitu, kalau dari kamar mandi itu kelihatan banget dari jendela juga gitu. Pas saya lihat dari jendela itu benar-benar gak ada orang sama sekali, benar-benar sepi banget, tapi suaranya itu masih ada gitu. Di situ saya udah coba hiraukan ya, sekalian baca doa juga gitu kan. Singkat cerita di situ saya tidur, besoknya beraktivitas kembali lagi seperti biasa. Hingga pada suatu malam saya terbangun lagi, saya dengar suara yang nangis, suara cewek ketawa cekikikan gitu, benar-benar udah biasa banget gitu kan. Sampai akhirnya saya nyuci waktu itu di jam 9 atau jam 10 malam. Di situ benar-benar lagi nyuci, baru setengah cucian. Di situ ada suara cewek, awal itu nangisnya itu pelan banget gitu kan. Saya pikir mungkin ada yang nangis kali di di kamar yang lain gitu kan. Soalnya saya setiap nyuci itu saya jadwalnya itu malam. Soalnya kalau pagi itu banyak banget kayak ibu-ibu atau enggak cewek gitu kan yang kerja pabrikan, yang nyucinya itu dari subuh sampai pagi. Jadi benar-benar penuh banget. Jadi saya selalu memutuskan untuk nyucinya itu di malam hari habis pulang kerja gitu kan. Baru sampai pertengahan saya dengar suara nangis, awalnya pelan, makin sini kok makin kenceng banget itu yang nangis. Dan saya heran, saya anehnya lagi, itu suara tangisan yang sekenceng itu gak ada sama sekali orang lain yang keluar dengar atau mastiin gitu kan. Benar-benar kayak orang lain udah pada tidur apa gimana gitu kan. Kok cuma saya aja yang di dalam. Saya di situ coba lihat ke setiap lorong gitu kan, benar-benar gak ada sama sekali. Saya coba masuk satu persatu kamar mandi, benar-benar gak ada orang sama sekali, tapi itu suara tangisan benar-benar kedengaran kencang banget. Di situ saya mulai agak panik dan agak takut. Saya langsung masuk kamar aja, gak dilanjutin itu cucian, dilanjutinnya besok pagi lagi. Saya masuk kamar, begitu saya masuk kamar juga itu suaranya makin kenceng, tapi gak ada, gak tahu gitu berasal dari mana gitu, benar-benar gak ada sama sekali gitu kan. Dan kebetulan juga di situ teman saya itu lagi pulang ke rumahnya. Di situ saya benar-benar sendiri. Saya coba baca doa dan lain sebagainya sampai tertidur gitu kan. Oke, singkat cerita udah seperti itu. Dan di satu malam lagi, ini benar-benar kali pertama saya dilihatin sosok yang ada di kosan itu, dimana waktu itu pada malam Jumat kebetulan ya. Kejadiannya ini benar-benar saya ingat banget, malam Jumat jam 11 malam. Saya itu kebetulan habis main sama teman, jadi pulangnya ke kosannya itu jam 10 malam. Dan karena kebetulan di situ cucian lagi numpuk, jadi saya memutuskan untuk nyuci di malam itu juga. Saya nyuci jam 11 malam dengan keadaan lagi hujan gerimis. Di situ kebetulan dekat tempat cucian itu kayak di depannya itu ada halaman kecil, dan di sebelahnya itu kayak ada rumah, gak tahu gudang, pokoknya itu kosong, jarang ditempatin sama sekali oleh pemiliknya. Dan di situ pakai lampunya itu menggunakan lampu yang kuning kayak zaman dulu gitu kan. Jadi agak samar-samar kelihatan gitu. Pas saya nyuci, baru di pertengahan itu saya dengar suara orang yang ngedengkur. Awalnya itu pelan banget gitu kan, bener-bener pelan. Kok gak biasanya gitu kan, dari dalam hati saya kok mikir gak biasanya gitu ada suara mendengkur sampai kedengaran keluar. Biasanya juga saya nyuci setiap 2 kali sehari gitu kan, gak ada sama sekali orang yang mendengkur kayak gini gitu.
awalnya pelan, makin sini, makin kenceng banget itu suara dengkuran kayak bener-bener kenceng banget. Di situ saya kayak udah panik, udah merasa takut, pokoknya udah campur aduk itu rasanya. Kayak saya coba lihat ngelewatin setiap kamar itu bener-bener gak ada orang yang mendengkul sekeras itu. Saya coba lihat, cek juga, memberanikan diri untuk cek kamar mandi satu persatu, benar-benar gak ada sama sekali. Dan pas saya mau duduk kembali ke tempat saya nyuci, baru saya mau duduk, di situ saya dikagetkan dengan sosok yang benar-benar kayak mau duduk benar-benar di hadapan saya banget, di halaman yang tadi saya sebutkan, di pinggir gudang atau rumah kosong itu. Benar-benar ada sosok tinggi besar. Kebetulan dia itu kayak lagi duduknya itu juga udah besar banget ya. Lebarnya itu kurang lebih hampir sampai 1,5 meter atau 2 meteran. Dan itu dia duduknya itu juga dia udah nyampe atap rumah yang kosong itu. Dia baru dia lagi duduk aja gitu, gak kebayang kalau dia lagi berdiri segimana tingginya. Bener-bener di situ saya kaget, shock banget. Saya di situ kayak terdiam kayak patung, gak bisa gerak sama sekali. Mulut juga kayak kayak ditutup, mau ngomong juga benar-benar susah banget gitu kan. Di situ saya hanya terdiam dan baca doa dalam hati. Ternyata dalam hati saya bilang, oh, dari ini berasal suara dengkuran itu. Yang untungnya lagi itu sosok itu benar-benar menghadap ngebelakangin saya. Gak tahu kalau ngedepanin, mungkin saya di situ udah pingsan, gak sadar sama sekali di situ saya mungkin ya. Kebetulan itu saya benar-benar kayak lama, beberapa menitan, saya benar-benar kayak patung, ngebatu, benar-benar gak bisa gerak sama sekali, gak bisa bersuara sama sekali. Di situ cuman saya bisa berdoa sambil baca-baca ayat kursi dan lain sebagainya. Di situ pun saya agak bisa melangkah, benar-benar kayak lemes banget. Saya coba lari ke kamar saya. Di situ saya mencoba membuka paksa gitu kamar saya, yang padahal saya kunci, yang kuncinya itu ada di kantong saku celana saya. Bener, saya saking blanknya di situ saya sampai gak ingat sama sekali kunci ada di saku celana saya. Sampai saya coba untuk dobrak itu pintu kamar, benar-benar gak bisa kebuka sama sekali. Di situ saya langsung lari ke teman yang kebetulan itu jaraknya beberapa beberapa kamar dari kosan yang lain. Kebetulan di situ juga ada teman saya, dia sama tinggal berdua juga. Di situ saya langsung ke teman saya, mampir, dan di situ saya benar-benar gemeter, lemes-lemesnya. Saya di situ gak bisa bilang apa-apa. Sampai teman saya juga nanya gitu kan, Atsel, kamu kenapa? Kok gemeteran sampai kayak lemes gitu? Di situ saya belum bisa jawab, saya benar-benar lemas, shock, sama gak bisa jawab sama sekali. Di situ saya cuman diam aja. Beberapa menit kemudian, di situ kan teman saya berdua ini lagi main PS, dan di situ juga saya mencoba ngomong sama mereka gitu kan, bilang ke teman-teman saya bahwasanya saya lagi nyuci belum beres. Saya coba ajak teman saya untuk nemenin saya beresin nyuci dulu, soalnya kalau dibesokin lagi kadang suka bau gitu kan, atau gimana gitu. Saya coba ajak teman saya, dan akhirnya dia berdua mau gitu, teman saya. Pas setelah beres semuanya, di situ saya bilang ke teman saya bahwasanya saya mau nginep aja gitu kan di kamarnya mereka gitu. Dan akhirnya dia ya udah, kayak katanya kan, ya udah di sini aja tidurnya. Kebetulan teman saya yang sekamar itu lagi pulang gitu. Dan di situ saya udah agak tenang. Di situ saya ceritain yang barusan terjadi kepada teman yang berdua teman saya ini. Dan setelah saya beres cerita, di situ ada satu teman saya yang benar-benar ngalamin apa yang saya alamin barusan. Dan dia cerita bahwasanya dia itu habis pulang futsal jam 1 malam. Dia itu mau ke kamar mandi katanya.
dan dia sengaja menaruh cucian itu kayak apa yang mau dicuci kan, yang mau dicuci untuk besok. Dan pas dia naruh apa yang baju yang mau dicucinya buat besok gitu kan, pas baru aja dia nyimpen cuciannya di ember, tiba-tiba dia juga benar-benar shock, kaget, cuman dia langsung lari gitu kan. Begitu dia lihat ke depan dengan sosok yang saya lihat tadi itu persis banget apa yang saya ceritain, dia ceritanya juga seperti itu sama. Dia untungnya tuh kayak langsung bisa cepat lari gitu, lari dari situ menuju ke kamarnya sampai kayak bener-bener langsung tidur dari situ kata dia gitu kan. Jadi dari situ saya kirain cuman saya aja gitu kan. Kata dia tuh emang dia sengaja gitu kan, gak diceritain sama teman-temannya, sama saya gitu kan, supaya biar nggak ada yang tahu, biar nggak takut gitu kan. Dan pas akhirnya saya ngalamin sendiri dan dia akhirnya cerita ternyata kejadian seperti itu. Oke, singkat cerita itu sudah beres sampai ada waktu lagi di waktu malam saya nyuci lagi, kebetulan itu baru jam 9, gak tau jam 10 juga, saya habis pulang kerja makan dan situ saya buat lanjut nyuci. Di situ benar-benar kejadian kedua kalinya saya ditampakin sosoknya itu anak kecil yang awalnya itu saya nyuci, cuman pas lagi pertengahan juga di situ ada suara nangis gitu kan, kayak ada suara nangis. Awalnya itu kayak bukan suara nangis, kayak suara anak bebek, gak tahu anak itik. Awalnya itu kayak mencari ibunya gitu kan, kayak mencari induknya gitu. Makin kesini kok jadi berubah gitu, jadi berubah suaranya itu jadi suara tangisan, makin kesini makin kenceng. Dari situ saya coba memberanikan diri sampai akhirnya benar-benar selesai saya nyuci. Dan dari habis selesai itu saya coba lihat, cek lagi kamar lain, cek kamar mandi, benar-benar nggak ada orang sama sekali. Di situ saya langsung melanjutkan pekerjaan saya, cucian saya. Yang biasa saya habis nyuci itu langsung dijemur kan. Kebetulan jemurannya itu tepat banget di atas tempat saya nyuci. Dan pas saya naik ke atas, di situ benar-benar kaget, shock banget juga. Baru aja nyampe atas, saya naruh ember, tiba-tiba tepat di hadapan saya di situ ada toren besar, ya toren kayak tempat penampungan air buat ke bawah. Di pinggir toren itu dia ada sosok anak kecil, bener-bener kayak lagi jongkok, pakai baju putih, rambutnya itu panjang banget sampai kayak habis, si rambutnya itu kayak saya nggak sadar kayak ketumpuk gitu sama ember saya. Di situ saya shock, kaget, depan saya banget itu anak kecil lagi jongkok. Di situ saya benar-benar langsung membalikan diri, langsung lari dari tangga. Saya hampir jatuh, kebetulan tangganya itu lagi licin banget gitu kan. Saya hampir jatuh. Di situ saya langsung masuk kamar. Saya di situ langsung benar-benar kayak berdoa, baca ayat kursi dan lain sebagainya sampai akhirnya saya tidur lagi. Itu hari di malam kedua saya ditampakin. Dan begitu juga ya. Terus singkat cerita itu beres sampai akhirnya saya udah biasa banget, kayak dengan suara-suara itu kayak udah biasa banget gitu kan. Saya dengar langkah kaki, yang nangis, yang ketawa, itu benar-benar kayak udah biasa kalau suara. Dan yang ketiga kali ini paling serem banget kayaknya. Kejadiannya ini saya sempat untuk nyuci siang-siang hari gitu kan, mencoba, cuman di waktu istirahat itu kayak mepet banget gitu kan, dari jam 12 sampai jam 1 di istirahat itu kan harusnya juga saya makan. Jadi saya agak capek waktu itu kebetulan. Nah, saya lanjut lagi nyuci malam waktu itu, terakhir itu di hari Senin, gak tau kalau hari Senin, gak tau hari Selasa, itu pokoknya malam Selasa kalau gak salah, itu jam 10 malam. Di situ saya terakhir kali nyuci malam dan terakhir kalinya nyuci di situ. Di situ saya benar-benar shocknya, benar-benar kaget dari yang ditampakin ke satu sama yang kedua ini, benar-benar
Kayak saya lagi nyuci, tiba-tiba itu kayak ada orang nangis lagi. Saya udah coba memberanikan diri gitu kan sekuat saya, biar cucian saya ini cepat-cepat beres gitu kan. Makin kesini kok ini makin kenceng, tapi lama kelamaan ini yang nangis kok kayak ada dua suara gitu kan, kayak ada dua suara yang saya lihat nih. Saya coba lihat lagi ke depan, ke halaman yang kosong tadi, ke rumah yang kosong itu bener gak ada siapa-siapa. Saya coba lihat ke atas juga nggak ada siapa-siapa, dan di situ setelah beres itu tangisan bener-bener kayak kenceng, makin kesini kok makin kenceng. Nah setelah itu kayak ngilang gitu kan, ngilang. Dan setelah ngilang itu ada lagi, cuman suaranya itu kecil tapi ada dua tangisan. Dan di situ saya coba, udah beres saya coba cuci tangan, cuci kaki. Pas setelah itu saya buang air kecil ke kamar mandi. Pas keluar dari kamar mandi, di situ benar-benar saya shock, kaget banget. Suaranya itu kecil ya, dan saya mau mastiin lagi kan, tadinya itu mau mastiin lagi, saya udah beres semuanya gitu kan, saya cek lagi cucian udah beres. Pas saya lihat ke depan, ke halaman kosong tadi, di situ bener saya kayak kaget bener. Di situ ada kuntilanak sekaligus dua yang saya temui. Bener-bener kok bisa gitu kan dalam hati. Di situ saya lihat yang di tempat yang pojokan itu, yang saya lihat yang sosok besar itu, di situ warnanya itu warna merah, dan yang satu lagi itu warna putih. Yang warna putih itu lagi duduk di tangga tempat mau jemuran ke atas. Di situ saya benar-benar kaget. Untung di situ saya belum maju ke depan, saya baru masuk ke kayak pintu gitu. Emang gak ada pintunya, cuman kayak ada lawang gitu. Saya baru nyampe situ, saya lihat duanya itu kayak bener lagi, yang satu lagi berdiri, yang satu lagi duduk, kayak bener-bener sok. Untung di situ saya nggak nggak beku lagi seperti sebelumnya. Di situ saya langsung ke kamar saya langsung masuk. Di situ saya langsung benar-benar kayak baca doa lagi, terus baca surat-surat, ayat kursi dan lain sebagainya. Di situ sampai tertidur saya. Dan beberapa hari dari kejadian itu, di situ saya benar-benar kayak udah nggak kuat lagi kalau harus ditampakin lagi seperti itu. Jadi dari situ saya memutuskan untuk pindah mencari kosan yang baru, dan gak lama dari situ kebetulan langsung mendapatkan kosan baru, dan tinggallah di kosan yang baru ini juga. Oke, mungkin sedikit saja dulu cerita yang bisa saya sampaikan. Sebenarnya saya ini orangnya itu agak sensitif terhadap yang ya seperti itu, kayak makhluk astral itu udah gak asing lagi gitu kayak buat saya. Mungkin yang masih banyak lagi juga pengalaman yang pernah saya alami, tapi saya hanya menceritakan sedikit saja tentang kosan yang kayak benar-benar ini kosan yang serem banget yang pernah saya tempatin gitu. Benar-benar makin di sini kok makin ekstrim gitu, makin jelas banget gitu penampakan sosok yang saya lihat gitu, yang tadinya hanya suara-suara tiba-tiba ditampakin dengan sosok yang seperti itu, kayak benar-benar di luar dugaan saya banget gitu. Dan baru pertama kalinya juga saya di situ awal kerja dan ngekos, jadi kayak benar-benar awal pertama banget saya. Dan setelah itu di kosan baru juga sih ada juga, cuman ya saya nggak bisa panjang-panjang, mungkin ya saya hanya sedikit cerita dulu untuk kosan yang satu ini dulu, karena ini kosannya menurut saya paling seram, paling horor sih yang pernah saya tempatin. Dengan kejadian itu saya akhirnya memutuskan untuk mencari kosan baru, dan alhamdulillahnya dari situ gak lama kemudian langsung mendapatkan kosan baru lagi. Oke, hanya sedikit dulu cerita yang saya sampaikan.
Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa klik like, share, dan subscribe, lalu nyalakan lonceng notifikasimu agar tidak pernah ketinggalan semua cerita horor dari Do You See What I See. Kamu juga punya pengalaman horor? Kirim ke podcast.ceritahoror@gmail.com podcast.ceritahoror@gmail.com